Deg. Bocah kecil dilawan ya kagak bakalnya menang lah. Deg, lot. Udah banyak tuh. Ya. Banyak menang ya. Eh, budeg. Ya. Mali. Ya bisa jadi lu menang lawan bocah begini. Ya masa iya kalau mau lawan gua ada sekalian. Ayo, sama-sama tua. Gua lagi sekolah. Gua main gundu gua. Sekolah apaan lu budeg? Sekolah kuping. Lu gak percaya. Udah, sekarang main sama gua. Jangan ngelawan bocah. Udah, mau pulang-pulang sini udah. Gak bakalnya menang lu lawan dia. Sekarang kita main berdua. Siapa yang menang? Pengen tahu lu atau gua yang jagoan? Ini ngapain? Yang main di kita berdua. Lu sama gua, kita main berdua. Gua ngapain? Main sama gua. Gua main sama lu. Oh, main. Iya. Oke. Oke, yuk. Mbak Babe, Bang Kong. Tak totok yo. Nah, udah, yo. Siapa duluan yang jalan, Lot? Hoi. Yang duluan siapa? Jalan. Jalan duluan siapa? Siapa jalan duluan? Oh. Gigi lu duluan jalan. Buset, gigi gua jalan Lu duluan jalan. Oke. Ora kena. Coba lu. Eh, udah hujan ya? Hah, apa gua ngomongnya begitu? Ayo kita main. Ayo Mbak Babe semangat yo. Tenang, tenang. Ya ilah, duduknya bak mana kek? Ayo. Ya. Nih, nggak kena lagi dah. Gigi begitu. Gunduk begitu, gigi. Gunduk begitu mana bisa? Ayo pengen tahu lu coba. Mana? Mana? Itu aja jalannya sama aja. Tuh, begini caranya tuh. Tangan taruh di sini. Tuh, tuh, tuh. Mbak Babe konda. Itu bocah orok juga bisa, jangan ditembakin begitu, budek, biar jauhan. Nah, kalau berani tuh, sekarang pukul tuh, sentil sono dari jauh. Yang mana? Nah ini sentil ke sono. Oh, jadi yang belah mana nih? Ini nih. Tuh, tuh tangan taruh di sini. Terus? Tuh. Tuh. Lu mau curang sih ditempel begitu, mah gua juga bisa. Lu nya geblek. Ada apaan sih nih? Kelihatannya rame banget berdua-dua. Si budek mainnya curang, masa gundu cinta dibarengin begitu? Ya jelas kena dia. Lagi pada main gundu, malu sama bocah. Beklai lagi, malu sama bocah. Main gundu kagak bisa jentik juga. Bukan nggak bisa, dia mainnya curang, Pi. Bagaimana masa begitu main? Ah, curang bagaimana? Babe bolot juga kalau main jangan curang. Nggak boleh begitu, malu sama bocah. Gue begitu lu tinggal kan, begitu lu tinggal ada bocah main gundu, ikut aja. Kejauhan itu. Mari, mari datang. Ngomong ya, Pi. Gue udah males ngomong sama dia. Ah, enggak, ngomong aja sama dia. Gue ngomong sama dia 3 bulan, serawan nggak baik-baik. Lihat hujan nih. Tuh, hujan. Tahu tapi giliran hujan mah. Pokoknya main-main aja, yang penting jangan pada berkelahi. Biar akur ya. Biar akur ya, Mali. Iya, gue sih Mali. akur, dianya Biar kagak akur. Oke, oke. Akur kan? Ya. Oke. Ya main deh. Ayo lo teman. Ayo ke rumah lu. Mengapain rumah gua? Gundu mainin lagi. Opi bilangin apa, Pi? Ah, saya jalan daripada pusing. Pusing saya ngurusin dia. Bener. Wah, kan apa enggak? Sama gua juga. Wah, begitu.